avşam. Raatlığımı çaldın, uyuklamam artık. İnan, ömür boyu sade seni sevecäm. Başka birinä dä kaptırmam artık. Ama sän pek tä nazlısın, beni dä paramparça koparmaa hazırsın. Sän üfkeli, üfkeli bakma kara gözka, koyma kilit canıma sevdalandığın an. Hadi, hadi gülümsänä kara, kara gözka, dürük bakma, sana hiç yaraşmêêr, inan. Kara gözka, üreemä pek yakıştın sän. Susuz bir çiçek gibi sensiz kurêrım bän. İnan, günün birindä üreeni kazanacam. İster-istämäz benim olacan. Ama sän pek tä nazlısın, beni dä paramparça koparmaa hazırsın. Sän üfkeli, üfkeli bakma kara gözka, koyma kilit canıma sevdalandığın an. Hadi, hadi gülümsänä kara, kara gözka, dürük bakma, sana hiç yaraşmêêr, inan. Ama sän pek tä nazlısın, beni dä paramparça koparmaa hazırsın. Sän üfkeli, sän üfkeli, üfkeli bakma kara gözka, koyma kilit canıma sevdalandım, inan. Hadi, hadi gülümsänä kara, kara gözka, dürük bakma, sana hiç yaraşmêêr, inan. Sän üfkeli, üfkeli bakma kara gözka, koyma kilit canıma sevdalandım, inan. Hadi, hadi gülümsänä kara, kara gözka, sana gülümsämäk pek yaraşêr, inan. Sana gülümsämäk pek yaraşêr, inan. Kara, kara gözka. Hey, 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 hey! Kara, kara gözka. Moldova devletindä çalıştırılêr bir muzıka instrumenti, angısı dizili çok delikli trubacıklardan, onnar hepsi birär toplu. Bu instrument adlanêr nay. O şindi benim elimdä. Bu instrument, angısı çok gözäl seslär çıkarêr. İnstrument, angısında oynêêr Moldovanın muzıkacıları, Gagauziyanın, Gagauziyadan bilerim, ani oynêêr onda Mihail Yasıbaş hem dä İlya Kösä. Bu muzıka instrumenti artık geliştirilener Komradın muzıka okulunda üçüncü yıl yollanılêr, gider ölä bir klas, neredä bu instrumentta hem dä ţımbalda, hem dä taa bir instrumentta, gaydada, angıları millet instrumentleri sayılêrlar, onnarda artık üürenicileri başladılar üüretmää hem dä bu instrumentleri çalıştırmaa Moldovada, Gagauziyada. Şindi isteerim tanıştırmaa sizi bizim musaafirlerlän, onnarın birisi üüredici muzıkal Komrat okulunda, o İlya Kösä. Kendisi oynêêr İlya bu instrumentta, hem dä bu instrument için o taa derindän annadacek, nasıl o çalıştırılêr muzıka okulunda. Sabaa hayır olsun, İlya. Sabaa hayır olsun. Siz o gagauz artistlerin birisi, muzıkacıları, angıları nay instrumentini kullanêr. Bu instrumentä nicä geldiniz? Neredä onunnan tanıştınız? Neredä o kadar merakınızı çekti? Bän üürendim bu instrumentta çalmaa Tiraspolda. Nicä geldim, ölä oldu, ani küçüklüümdän taa benim bobam çalgıcıydı. O evdä çalardı akordeonda. Bän pek sevärdim akordeonu, gittim üürenmää akordeonda, ama ölä oldu, ani çok akordeonist vardı, bana verdilär ayırmaa bir başka instrument. O zaman bän düşündüm, Ani var nicä nay ayırmaa. Bizdä bu yanda Gagauziyada o zamanadan yoktu nay. Ya da bän düşündüm nay ayırmaa. Büünkü gündä dä te bu instrumentlän çalışêrım. Ne kadar vakıt üürendiniz? Üürendim orada 4 yıl. Büünkü günädän hiç gücenmeerim, ani o zaman ayırmışım maasuz bu instrumenti. Bu instrument siirek. Acaba ne soy muzıka havalarını onda var nicä oynamaa? Sade moldovan, gagauz havalarını mı, osa da başka devletlerindän? Yok, bu instrument da nicä kalan instrumentlär, onda var nasıl çalmaa halk türkülerini dä, vakıttaki türküleri dä, her türlü türküleri, caz, pop, her türlü muzıka var nicä çalmaa bu instrumenttä. Belki muzıka yaratmasını sıralasın katlarını, angılarını siz oynêêrsınız? Bän büünkü gündä çalışêrım onunnan, ani ilerletmää bu instrumenti, açıklamaa bizim Gagauziyanın yaşayannarına. Da bän çalêrım diil sade halk türküsü, ama savaşêrım göstermää bu instrumenti her taraftan. Caz uurunda da, pop uurunda da. Elbetki, bän çalêrım bu instrumenttä ölä anılmış kompoziţiyaları nicä «Одинокий пастух», «Çokirliya», onnar sayılêrlar nicä bir, ölä demedän, визитная карточка bu instrumentin. Bu kompoziţiyaları bän çalêrım. Var mı ölä muzıkacılar, angıları nayda oynêêrlar, angılarından bekim örnek alêrsınız, bekim üürenersiniz, seslersiniz? Elbetki, bän savaşêrım hep bir, her gün neysä bişey eni üürenmää. Siirederim internettä çok videolar. Bana deyni benim ilk üüredicim Pötr Vasilyeviç Burgili. Bän onu siirederim, sesleerim, nasıl o çalêr, ani kendimä deyni bir bişey eni açmaa. Çok başka anılmış naistlar da, angısınnarı bän siirederim, sesleerim, ilerletmää deyni kendi çalmam bu instrumenttä. Nayda üürendiniz kendiniz, şindi üüredicilik edersiniz, Gagauziyanın uşaklarını üüredersiniz. 3 yıl öncä söledim, ani açıldıydı bu klas. Gagauz millet siirek kullanılan instrumentlarında klaslar açıldı. Siz nayda üüredersiniz, üüredersiniz. Var mı artık üüreniciniz, angısı var nicä kendisi çalsın, oynasın nesoy muzıka havalarını? Hem dä büünkü gündä kaç onnar var sizdä? İlk yılın, açan bän geldim, girdim işlemää Komrat müzik okulunda, bendä vardı bir uşak sade, bütün yıl bän işledim sade bir uşaklan. İkinci yıl zeedelendi uşaklar, büünkü günädän bendä var 11 uşak, angıları üürenerlär bu instrumenttä çalmaa. Onnarın arasında var kız da, var çocuk da. Bu instrumenttä var nasıl çalsın nicä kızlar, nicä çocuklar. Diil önemli, angı uurdan, kızçaaz mı, çocuk mu. İnstrumentleri muzıka okulunda, kendi okulun var, osa da sıra geler uşaklar kendileri mi alsın onnarı? Elbetki, muzıka okulun var kendi instrumenti dä, ama bu ölä bir instrument, deyecez, gigiyenika tarafından herbir uşaan lääzım kendi instrumenti olsun. Da onun için uşaklar hepsi, anaları, bobaları alêrlar kendi uşaklarına instrument. Burada Moldovada mı yakşı, osa aşırıda mı alêrlar onnarı? Bu ölä bir instrument, angısına yok, ölä demedän, bir fabrika, angısı yapêr onu. Bu instrument, angısını yapêr ayırı masterlar kendileri, kendi ellerinnän. Büünkü gündä bizdä var birkaç master, angısınnan biz barabar çalışêrız, onnardan alêrız o instrumentleri. Beeneriz, nicä onnar yapêrlar, pek gözäl olêr instrumentler. Gagauz ustaları mı, moldovan ustaları? Moldova ustaları, Gagauziyada yok. Taa yapmêêrlar mı? No, doorudan sölediynän, kendisi o adam, angısı yapêr nayları, duuması Çadırdan. O gagauz, ama yaşêêr Kişinövda. Ah, ne gözäl. İlya, üürenicileriniz var, ama kendi uşacıklarınız da var. Fikirinizdä bölä bir şey var mı, aylenizdä bu instrumenti çalıştırasınız? Çünkü bobanız, sölediniz, ani akkordeonda oynadı. Bän ölä düşünerim, ani bän zorlan kendi uşaamı üüretmeyecäm bu uurda. Belli ki, ani o uşak duuduynan çalgıcı aylesindä, o herzaman işider, herzaman görer, muzıka sesleer. Da kendi gelärseydi o fikirä, ani isteer bir, nesoysa bir instrument üürenmää, biz yardımnayacez. Zorlan bän onu bu yola getirmeyecäm. Saa olasınız. Bizim studiyamızda var taa bir musaafirimiz. O İlyanın üürenicisi, angısı artık 3 yıl çalışêr, nicä bu klas açıldı muzıka okulunda, o Mihail Timofeev. Bu uşaklan biz lafedecez rus dilindä, onun için birazcık taa sora braktık onunnan tanışmayı. Михаил, доброе утро. Доброе утро. Если немножечко рассказать о себе, где учитесь, чем занимаетесь, любимое хобби есть какое-то? Моё любимое хобби играть на каких-то инструментах. Музыкальных инструментах. Да, да. Сколько вам лет? Мне скоро будет 12. Давно ходите в музыкальную школу? Да, уже как 3 года. Вы играете на нае. Что это за музыкальный инструмент? Это очень красивый и необычный музыкальный инструмент. Это я ваш най взяла, да? Возьмите, пожалуйста. Покажите, как правильно его держать. Вот так вот правильно его держать. Так. Почему именно най? Чем он особенен? Чем он отличается от других инструментов? Тем, что он очень красивые звуки выдаёт. Отличающийся от других инструментов? Да. Но я знаю, что, чтобы мастерски исполнить какую-либо композицию на данном инструменте, должны быть, наверно, очень сильные лёгкие, либо постоянно систематически надо заниматься гимнастикой дыхательной. Так или нет? Да. Если немножечко об этом рассказать. Нужно хотя бы по полчаса каждый день играть на инструменте. На инструменте. А перед этим какие-то упражнения дыхательные делаете? Да. Например? Например, сейчас можно продемонстрировать. Ставим руку. Так. И нужно вдохнуть так, чтобы плечи не поднимались. То есть животом надо, да, воздух тянуть? Да. Окей. Мы дышим диафрагмой. Дыхание называется диафрагмальное. И руки для чего ставятся? Чтобы понять, что ты именно через диафрагму дышишь, а не через лёгкие. То есть музыкант, который играет на нае, он должен не просто композицию исполнять, знать, наверное, ноты, да, а ещё и правильно дышать одновременно. Да. Это тяжело? Это сложно, потому что несколько дел сразу делать, это очень сложно. Этому надо учиться. Да. Ну, на то и есть преподаватели, учителя, которые всегда рядышком и помогают в этом. У вас уже есть какие-то выступления, номера музыкальные, сольные? Да. Что играете? Я играл «Оглан и Куаса». Где выступал? Всю композицию. Я выступал в онлайн таком конкурсе и занял там первое место. Ну, замечательно. Конкурс. Я знаю, что музыкальная школа периодически участвует в музыкальных конкурсах. У нас на юге проводится, но бывает на региональном, на республиканском уровне. Это какое мероприятие было? Наверное, Илья, вы поможете. Это было даже региональное, потому что там выступали с Приднестровья, вся Молдова, даже, если я не ошибаюсь, были с Украины. Международный получается. Международный он даже получается. Там много, на самом деле, было конкурсантов, и там удалось Мише взять первое место. Михаил, первое место потому, что вы единственный играете на этом музыкальном инструменте, либо потому, что хорошо исполнили? Ну, и я не знаю ещё, кто играет ещё, кроме меня, в других странах или городах. Это первая ваша победа? Да, да. Первая, единственная? Нет, не единственная. Нет? А где ещё принимали участие? В музыкальной школе было, мини-концертик такой был. А если вы сами уже самостоятельно играете какие-то музыкальные композиции, я думаю, что, наверное, будучи на занятиях, ещё и с преподавателем вместе играете. Есть дуэтные какие-то номера? Да, есть. Что играете, Илья? Вот сегодня мы подготовили такой вот номер. Мы сделали мини-ансамбль из двух наистов, преподаватель-ученик. И Там мы сыграли композицию «Оглан», это композиция гагаузского народа, гагаузская народная песня. И одну молдавскую фольклорную песню мы соединили, это «Коасы». Тем самым показывая, что этот инструмент не только гагаузский, не молдавский, не только нашего народа, а он везде есть, и объединили вот в такую вот сюиту и сыграли вот с Мишей вместе. Ну, давайте тогда посмотрим этот номер. Мне самой не терпится посмотреть, что же получилось из этого дуэта. Давайте посмотрим. Sesi, angısını çıkêr bu nay instrumentindän, gerçektän gözäl hem dä özel seslär. Bu instrument için, Alim, birazçık yalvaracam sizi, İlya, annadasınız, nesoy bu instrument, nedän o düzülü? Я на русском попробую объяснить. Мне, наверное, легче будет. Это инструмент такой вот дугообразный. Состоит он из 22 трубок разных размеров. Готовится он чаще всего из бамбука, есть ещё из бузины готовится. Внутри есть воск, этот инструмент настраивается. Каждая трубка звучит по-своему, в силу своего размера. Они издают разную высоту. Чем больше трубка, тем ниже звук, чем меньше трубка, выше звук. Как же правильно держать этот инструмент в руках? Правая рука, она опорная. Вот таким образом держится правая рука. Левая рука, вот как-то так. Как мы сказали, дышим диафрагмой, ещё есть атака языком. Это такие вот основы. Как часто приходится, ну, не знаю, на каких-либо мероприятиях играть нанайи? Вообще востребованы, просят такие номера? В Гагаузии любят этот инструмент. И я, в свою очередь, стараюсь пропагандировать этот инструмент, везде его показывать, показывать его с разных сторон, чтобы люди видели, что это не только народный инструмент, а современную музыку на нём даже можно играть. Любую музыку можно на нём играть. И я играю на нём часто на разных концертах, разных мероприятиях. Народу нравится. Есть композиция «Одинокий пастух», как я уже сказал. Это композиция, которая не оставляет равнодушным никого. Везде эта композиция собирает кучу оваций, и народу нравится. Где же на этом инструменте играл и играет Михаил? Я вот на этом инструменте было, что на каком-то празднике я играл в школе и в общеобразовательной. И очень всем понравилось. Я знаю, что, играя вот на таких инструментах-изюминках, если скажем, они не просто привлекают внимание, но ещё и увлекают. Есть одноклассники, друзья, которые, может быть, пошли вслед за вами в музыкальную школу играть на этом инструменте или нет? Нет, не было пока никого, кто захотел. Желающих пока не было. Ну, а если рассказать ещё и о лечебных свойствах, так скажем, этого инструмента? Для тех, у которых есть проблемы с лёгкими, этот инструмент очень помогает, потому что там развивается дыхательная система. У вас игра на нанайи как-то связана с вашим здоровьем или нет? Или это просто любительское, так скажем, занятие? Было у меня тоже некоторые проблемы, но после того, как я начал заниматься нанайи, они прошли. То есть сейчас вообще никаких проблем с лёгкими, с дыхательными путями? Дышите только правильно тогда, когда играете на инструменте, либо уже правильно дышите всегда и всюду и везде? Я лично не замечал. Это, наверное, уже в привычке, да? Да, это уже на автомате всё происходит и не задумывается. Илья, сказали, что на нанайи исполняются народные, лирические песни, а танцевальные могут исполняться? Конечно. По сути, этот инструмент не отличается от других, чуть более известных инструментов. На нём исполняется вся музыка. Любую музыку можно сыграть, и она звучит по-своему. Даже танцевальную музыку, это не исключение. И я, в частности, практикую, играю всё, чтобы народ слышал, видел, что можно на этом инструменте всё. Значит, в течение 3 лет вы вовлекли детей на занятия этим инструментом. Я знаю, что занятия проводятся бесплатно. То есть ребята не оплачивают обучение на нанайи? С начала этого года, да, на самом деле есть такое. На нанайи, на цимбал, гайда, кавал обучение ведётся бесплатно для родителей. Почему такая привилегия национальным инструментам дана в музыкальной школе? Это сделано для того, чтобы пропагандировать эти инструменты, чтобы родители отдавали своих детей на такие вот, казалось бы, чуть-чуть забытые инструменты, чтобы возродить игру на этих инструментах и продвигать. То есть музыкальная школа, она возрождает обучение на национальных инструментах, которые на самом деле стали большой редкостью у нас в Гагаузии. Ну, похвально, и что есть ученики, которые полюбили этот инструмент всем сердцем. Вам спасибо за участие в нашей программе. Спасибо за продвижение национальных инструментов. И что наши детки, конечно, вовлекаясь и увлекаясь, может быть, и среди них тоже кто-то станет профессионалом своего дела и будет продвигать най у нас в Гагаузии. Дай Бог, я только рад. Миш, спасибо за участие. Ну, а нашим телезрителям хочу напомнить, что у нас в гостях были Илья Кюся, преподаватель музыкальной школы муниципия Комрат, и Михаил Тимофей, ученик музыкальной школы. Наших гостей провожаем, а программа продолжается. Gagauziyanın zanaat evindä var bir kişi, angısı sever yapmaa çizgi filmnerin personajlarını sarı topraktan. Onnar da özel olêrlar kendicesinä, kimi figuraları da kendisinä Karina çıkarêr kendisindän, ama olêrlar özel hem dä gözäl käämil soyda. Karina Trandafilova Yaponiya anime çizgi filmnerinnän birkaç yıl geeri meraklanmaa başladı. Diil çoktan o denedi bu kahramannarı heykel gibi yapmaa. Bir yıl geeri bän denedim balet kızını çamurdan yapmaa, ama başka bir süret oldu bendä. O zamandan beeri bän başladım üürenmää insan anatomiyasını inceliklerini. Bän pek sevdim güüdä, ruba heykellerindä yapmaa. Heykel yapması pek uzun hem zor bir iş. Onun yapmasına aftalarlan vakıt gider. Ama Karinayı bu iş hiç gücendirmeer. O büük saburluklan herbir heykellän işleer. У меня есть фигурки именно аниме. Они по аниме Наруто. Bendä var Naruto anime heykelleri. Bän görärdim, ani onnarı pek severlär hem toplêêrlar Yaponiyada, da kararladım kendim onnarı yapmaa. Çamurlan pek kolay işlemää. Bän isteerim benim kendimin kollekţiyam olsun. И слепить. И у меня тоже будет коллекция, как у некоторых коллекционеров. Sade uzun hem bızbık iştän sora Karina yapabilir personajlara benzeyän heykelleri. Herbir kahramanın süretini Karina en ilkin resimneer, da sade bundan sora çamurlan başlêêr işlemää. Вот этого персонажа я рисовала дважды. Te bu kahramanı bän iki sıra resimnedim. Bän hepsi resimneri yok nicä yapayım çamurdan, ama onnarın aralarında var en sevgililerim, sade onnar heykel olêrlar. Рисунок — это рисунок, а вот как будто фигурка — это другое. И когда лепишь его, как будто меняется мнение об этом персонаже. Karinaya bu zor iştä ilk adımnarı yapmaa anası Ulyana yardımcı oldu. O büün dä herzaman yardım eder, lääzımsaydı doorudêr Karinayı. Да, с новой стороны очень открылась в области скульптурной лепки. Karina bana deyni eni bir taraftan açıldı. Olmalı, onda vergi bu işä vardı küçüktän taa, ama biz ona saip çıkmadık. İlk gündän taa biz annadık, ani o pek sevmeer çölmek yapmaa hem dener taa zor işleri. Pek sevinerim, ani heykelcilik onun üreenä yakıştı. Лепка фигурок превратилась вообще в вот такое вот интересное явление. Сама восхищаюсь. Büünkü gündä Karina 20 heykeldän zeedä çamurdan yaptı. Onnarın taa çoyu meraklandırdılar Moldova devletinin hem Gagauziyanın anılmış incä zanaat uzmannarını. Gagauziyanın genç türkücüleri Anastasiya Kirilovskaya hem Artöm Topal, angıları pay aldıydılar Rumıniyanın muzıka yarışmasında Superstar, çıktılar ikinci tura. Şindi onnar ikincidän üçüncü tura geçtilär. Bu sıra onnarın özel çalışması oldu, çünkü Moldovadan, Gagauziyadan genç talantları topladılar bir topluma. Sunrise, iki kızçaaz, Adriana Oançu hem Madalina Gavais Moldovadan hem Gagauziyadan, Nastya Kirilovskaya Komrattan hem dä Artöm Topal Tuleya küüyündän. Onnar dördü bir toplamda çıktılar bir türküylän hem gösterdilär bir şou. Bu sırada jüri metetti onnarı. Seni açan gördüm, bän annadım, ani buldum. Seni salt işittim, üreem duydu, ani bendim. Seni unutmayacam, sensiz yaşamayacam, inan. Benim sevdam sana, sade sana. Geçti, vakıt geçti, benim aklım seninnän bir. Geçti yıllarlan yıl, inan, sevda bän kaybettim. Seni kurtarmadım, sensiz yaşarkan kaybeldim. İnan, sevda, seni bän kaybettim. Bendim, bendim. Sän bilersin, bu sevda üreemdä duudu sana. Bendim, bendim. Sän gelsän, bän yalnız yaşamaa oldum raatsız, yaşayamêêrım sensiz. Kısmet, gözäl kısmet, açan sevda ikimizä. Sevda, gözäl sevda, açan duygu aramızda. Açık hem pak sevdam, sade sana, sade bendän. Gelsänä sän bana, severim bän, beklerim bän. Bendim, bendim. Sän bilersin, bu sevda üreemdä duudu sana. Bendim, bendim. Sän gelsän, bän yalnız yaşamaa oldum raatsız, yaşayamêêrım sensiz. Bendim, bendim. Sän duyarsın bu yalın duygudan kaynêêr kanım. Bendim, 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 bendim. Sän duyarsın bu yalın duygudan kaynêêr kanım. Yaklaşsana sän benim.